lokthung. Rabindra Debbarma ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Rabindra Debbarma ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Rabindra Debbarma ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra! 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 Hambai. Tini 13 Simna Tomakari ADC kendroni bisingo klaijak Modhya Chanpur Village Committee ni bisingo Sorot Chandra Parao Bubagrani Tipra Mothani kaisa chongmarini awai panda wngkha. O pandao dal bidal, bishes khai IPFT ni no hwnwi mano chwng jotono 2018 o cholo paltai phailaijamani. Borok jotono tini oro Bubagrani bodolo 55 poribar, 156 voter tini borok Tipra Motha o join khlaikha. Bubagrani bisingtwi khe ang borokno belai kheno kha bai khuk bai hambai ma rwo. Right time, right decision. Thik jorao no borok, borokni siddhanto. Bubagrani muktwino bwskangni mukthang samnani bagwi borok tini phaimani bagwi borokno ang kha bai khuk bai lamsogwi borokno belai kheno hambai ma rwo. Omo hai kheno tini sapungwi 13 Simna Tomakari elakao phungni 8ta ni simi chengwi tabuk jora 269 poribar tini Bubagrani dolo phaikha bibinno village committee o. Boni bagwi jotto lukurokno tai jora tongkho, o jora bisingo jottono phaibai sidi hinwi kobogwi Bubagrani mokolni muktwi chini mwthangjaknani lama, o lamao phaibai di hinwi kobogwino ang borokno hambai rwui tini ang orono paikha, hambai.